Kuv no ib tug. Peb noj khaub khauv. Noj khaub khauv, tshav ntuj dhau tab sis noj txom nyem dhau noj khaub khauv pem roob. Tej hnub ua hauj lwm tes noj mov, tej hnub nyob tes noj khaub khauv xwb. Nej muab tas, nej muab tau ntau. Nej coj mus nej coj noj. Me xub, me xub. Av kawg. Cov khaub khauv no teb chaws Laj Vim thiaj muaj xwb, txhua qhov tsis muaj. Teb chaws Laj Vim twb tsis hais tias noj coj los ua tsev los yeej muaj na. Pob nyiaj pob lawm. Yog, kuv noj. Tej qub tshiab tsis nte li. Noj khaub khauv. Tshiab tsis nte. Hnub no qhia nej noj khaub khauv, nej teb tau li no nej yuav tsum teb cov no pov tseg. Teb cov no, kuv noj cov dawb dawb hau thiaj qab. Teb qhov muab cov tshuab lawm hnoov tsis pob tshuab. Tam no tau tus no noj tus no thiaj qab. Tus no mas qab kawg. Dawb paug mus. Qhov noj no mas txom nyem tshaj plaws na. Lub neej nyob pem toj siab ces tsis muaj dab tsi noj, noj khaub khauv no mas txom nyem tshaj plaws, leej twg pom no ho pab hlub thiab pab dag kis thiab na. Saib no no. Peb tau ob npaj nyiaj tau mus yuav ob xees txhuv no thiaj tsis tau noj khaub khauv. Qab kawg. Tus pom peb noj tsis hlub tus ntawd yeej tsis meej pem os. Yog. Cov no yog thaum muaj muaj nyiaj yuav xwb, nyias pluas dhau tshav ntuj dhau. Nej saib tshav ntuj kawg, cov tiaj no moog av txij nkawm hauv caug tsis kav mus li, nyob deb deb ntsia xwb, tej no koj ntsia li no koj mus ua tob kawg kiag. Hais no muaj kub. Kuv thaij kom ntaj, cov lus saum roob twb tsis muaj mab muaj nploos, kuv tsis muaj mab muaj nploos. Kuv tsuas kom ntaj los yog saib twb yog li ntawd. Kuv saib tej qhov tshuav tej yus tus no tom ntej tua mab tua nploos tej nkaum pawg lug pais. Tua mab tua nploos. Twb ua twb tsis tau muaj neeg saib coob li pom. Yog tias muaj neeg saib lwm ib txhais xyoo. Ib hnub 10 tus ib xyoos ntau dhau. Tab sis yuav tsum muaj neeg xauj xwb os. Thaum yus lub YouTube nej nổi tiếng yuav tawm, yuav phát tất cả ne. Tshav ntuj kiag tiag tiag li na. Ntuj qhuav teeb kig. Nyiaj. Os, koj peb puas tsawg ho? Poob 10 daim, nws lub 10 daim, 303. tag npaum no. Peb puas peb nws lub kaum daim. Koj lais os.